Komrat kasabasının İoan Preteça adına kafedral soborun düzülmesi başladı 2022-ci yılda da yapının restavraţiya kompleksin bir payı oldu. İlkin klisenin beş kümbetini yaptılar. Şindiki işlerin davası eski örtünün diiştirilmesi, angısı yufkaladı geçän yılların süresindä. Eni örtü için alındı altına benzeyän teneke, angısı dayanêr türlü hava koşullarına. Bu diişilmeklär diil sade örtüyü kaavileştireceklär, ama vererlär kliseyä gözäl görüntüyü, angısı uyêr ruh maanasına, söledi klise izmetçisi protoierey Vasiliy. Büünkü gündä bizim klisemizdä, soborumuzda, Komrat kasabasında yapılêr, ani diiştireriz örtüyü. Neçin ki deyni büük yaamurlarda, büük açan lüzgerlär olêr, yaamurlan karışık, bizim sobor içindä, klisemiz içindä olêr, üç erdä bizdä durêr su. То есть biz göreriz, ani bizim örtümüz, klisenin örtüsü, o bulunêr, nicä deer, lääzım onu diiştirilsin. Поэтому biz yok nicä yapalım içindä başka remont işlerini, er olmadan örtü. Örtü akarkan, естественно, biz yapamayız içindä kalan işleri. Remont işlär örtü diişilmesindä başladılar may ayın 18-indä. Örtüyü daadarkana kurucular gördülär, ani makazlar yanıktılar, da kabledildi karar onnarı bütündän diiştirmää, söledi protoierey Vasiliy. Taftaları da уже açtı, biz onnarı savaşêrız diiştirmää. Конечно, bu taa дополнительно bizä gider средства, то есть para tarafından, но bir set açmışkan уже lääzım diiştirmä yapmaa ölä, ani olsun, nicä deer, esapçasına, hem dä ani bizä dä dedelerimiz bizim braktı, biz dä lääzım öteyä dooru onnarı brakalım bizim dä uşaklarımıza, unukalarımıza, ani bu bizim soborumuzu, klisemizi. Restavraţiya işlär yapılêrlar insannarın, meţenatların hem erindeki kuvetlerin parasınnan. Ama nicä haberledi protoierey Vasiliy, remont işleri için türlü yardım önemni hem lääzımnı. Biz nasaat ederiz pazarlarda, slujbaların sora propovedlerdä söleeriz, ani kimdä var возможность, ani biz çekettirdik bu işi, kim ani var kolay yardım etsin, onnardan bekleeriz yardım. Ani para tarafından, imek tarafından, neçin ki deyni o işçileri, ani işleerlär örtü üstündä, onnarı biz doyurêrız gündä üç kerä, neçin ki deyni bu çocuklar, onnar başka küülerdän, ani olmasın yollarda gezmää, onnar kalêrlar burada klisedä gecelemää. Da biz onnarı doyurêrız sabaalän, avşamnen, üülennen, ani onnar işlesinnär ve, то есть, ani bu işi taa tez yapmaa da, ani uzaltmamaa, deer, bütün yaza, либо bütün yıla. Örtü diiştirilmesindän sora koyulu plana içindeki restavraţiya işlerini ilerletmää, duvarlarda resimneri eniletmää. Ama klise içindä, естественно, lääzım olsun resimlemää dä, то есть роспись lääzım olsun. Но örtü akarkan biz yok nicä onu yapalım. Biz buna deyni gideriz, yavaş-yavaş, ilk öncä поэтапно yapêrız. Но resimlemää deyni klisenin içini, buna deyni lääzım pek büük para. Но sanêrım, ani bekim Allahın yardımınnan, естественно, это ilk. Sora öteyä dooru da, ani insana da yardım edeceklär, büük adamnar yardım edeceklär, vlastlär bizimnän, ani bizi brakmazlar, şindän genä öteyä dooru da olaceklar bizimnän bilä. Ayozlu İoan Preteça adına klisesi yapıldı 100 yıl geeri, da o olêr önemni ruh hem kultura merkezinnän Komrat kasabasının yaşayannarına deyni. Restavraţiya işleri doorudulu, ki korumaa bu istoriya anıt taşını evlat boyları için.